Ah, bafethu, over 50% of you are watching the channel, mara you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200K subscribers before the season ends. Subscribe, it's free. Welcome to Amavenza TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 4, Golden Arrows 0. I'm joined by uMabaso. Ya, Grootman. Ukraine. Ngiyaphila, Grootman. Grootman. Asekeni ukudlela ijelasi amanye ama-player. Yes. Umuntu mangaba uyistar, uyistar. Yeah, umnani. Grootman, mina since ngaba umlandeli webhola ne, angikaze ngabona iplayer elidlala ibhola elimnandi ukudlula uMofokeng. Ngisho noma ngaba bekadlalela iChiefs, bengizomthanda ngendlela adlala ngayo. Grootman, Umzulu yena uJay. Grootman, akudingi 10 years ukuze iplayer silibona ukuthi ligood. Umuntu makagood, ugood. Umfana ugood, abamyeke. Yeah, sekadlela umona ngokuthi umfana ugcoke ijesi number 10 esikwateni asasemncane. Ngiyakubamba. Owani umona? Grootman, mawugood, ugood. Asekela ukudlela umona. URibeiro nebekagood kuSundowns, uhambile. Yeah, besimthanda sithi good player. Yeah, abayeke uMofokeng. Abamyeke, Grootman. So uMofokeng udlalwa umona uyutshani. Ujali akamyeke, uthi yena ngeke bamkhompithe nomfana omnyama. Wandile Jali, umfana unekwali, unekwali, Grootman. Unekwali. Grootman, uJali ne udlale 5 years, 5 years kuPirates, 5 season, mara mawuthi ucheck amagoli akhe awu-12. UMofokeng udlale how many season? 4 season. Mara una 26 goal. Namhlanje ukorethe una 28 goal. Imagine. Yeah, imagine. Imagine, yeah. Emncane umfana. Umona owani? Athanda engathanda, uJali ne uzoyivula i-TV mangaba isquad asidlala le e-America. Abuke uMofokeng enza udoti. Angathandi. Alikho iplayer elipassionate NjengoMofokeng. UMofokeng akalwi nebhola, uyayiphasa. Wonke la magoli awakore namhlanje la, alikho alwe nalo. Upassionate, ugoalkeeper divers aphelele. Grootman, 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 yeah, iSundowns ngigcine ilida, angazi igcine kanjani. iSundowns beyilida ngo-1-0. Grootman, wabona kule season kumnandi ne. iSundowns asiyidlela umona. iSundowns iyasihlupha siyimzansi. iSundowns iyahlupha. Eight times in the row is not small. Mara kulokhu, Grootman, siyohluleka sizamile. Siyofa la bayofa khona, Grootman. Bangamane le 2 point le abahamba ngayo, ima ngabe kuyophela ngayo, ayiphele kanjalo. Grootman, siyohluleka sizamile kule season. Ngiyakubamba. Enough is enough. Sikhathele singamabhakani. Angizokuthi ngithi, Grootman, sikhathele Sundowns. Asikuthi siyayizonda, sikhathele ukuthi njalo iligi endaweni eyi-one. Enough is enough. Yeah, sohluleka sizamile kule season. Thank you, The Bucks. Thank you, Grootman. Thank you.